Avau ile whaavavau tu mau oe ole papa ele malue no uolo maualunga o te sauai mai le malosi o le itamai lo uanganga whaamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te o mau oi si ia e lo leo maalanga elelei oi malulu we me auma moa'u silafia e ia o umanatu o le atua le maunga le atua le vanu mua pea olo lele mea uma lo uanganga whaamaru mawhawhetai o le atua o le vavau na te o mau oi si ia e lo leo maalanga elelei oe lo uanganga whaamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te o mau oe si ia e lo leo uma alanga elelei elelei lava oelo mātou atua o lo mātou loto lea e whaane ne e ala ya ke riso Yesu awa e whaia mea sili mo le nei ainga ma le nei maaftanga ma le nei ainga I lunga upenga ta whailangi I le nei aso atua whaaftaivi ia oe fo I lava ia te oe le whaamanu ma le whaane tanga whaaftai mea uma Hallelujah, wa e whaia e sili lava oe ia wa ia I le Taulaga Afiafi mātou o mai mo mātou loto fia vivi I alalanga a se I whaalongo au e whetalai mai Hallelujah, ili nei Afiafi whaaftai ona o Yesu Amuia upenga ta whaelangi Amene ma Praise God. Hallelujah. Glory. Ia fatalo fai sio tato ainga. Ia fai ona mo mai nei vaenga o tato polo kalame. Hallelujah. Ile aso male aso pole afiafi male afiafi. Hallelujah. Taulaga Afiafi vi ia ile atua nei vaenga o le aso. Ia
soifua manuia fo'i i tau sunga i fai fiau i ngata fo'i lea o le whanau ale atua. Tama mateine, hallelujah, ia wāua uina i tātou e lea nganga pa ia, tātou whai mea fia mo, tātou whai mea ori lea taimi. Iei fita ia i mai tātou, anga mai lea taimi, fotua i mai lea, oh, wow, aia, ese ale manei oli lea li ia, oli lea li i o lo umalosi lea. Tamalo ne mia wati le pa, vai atuanga mai sana palata anga mai to via anga mai nga sebu anga mai le au Samaria molato winga molato manatu mai tamalo oli le ali was oil pale oli le ali I wa mai ai nga luenga le oli le ali I wa tau manu ia mai yo favor le ia fia safta ia ima manga luenga tau mai foi po fale tonu le kukaia ese ale me oli le ali na sawa kisi le atali le titi la na tau tu mai se watali ia kisi atat ia le sina mana ia praise God hallelujah mia ngale le ngai le wali ia ia le to la tu sta mai titi kisi o mo pa tu se watali ya che kisi ai se watali io ti ngalo atleta tau mai le supe I lona ala fa wa te kisi ala ola umana mea o lo watali se me fia ya te oe vi ele ali se le mana yo le oli le ali o le malosi le wa fita wa fingata joy to the Lord is mine joy to the Lord is my strength hallelujah ia fata ile atua ila na taita ingelo to so fo mo fata tele al tatalo fata tatalo vi ia le tilo man tua auto pe fai langi no le loing o taitasi le taimi wale foi no wale ngole ai tu le ngole ta o fa mano ia penga ta fai langi la te ia le tate ia fata si le fa so ale nganga pai te whaalongo ina mea umalava. Fo ia te uia fisi fo I fita whaita. Hallelujah. Aya. Ese le manai oli male no futa talo I le ali. Whaamanu ia mai I le atua ia te tato au tato ia I le savalinga alana whanau ia via le ali. Ia leo tato mai la fiompa ia le atua praise God. O le tusi le tato te ia I le tato Taulaga Afiafi. O le atatu faso solo matu sia yo sua. E mali tauria le o le nu ile situ o le afo. E usa vali le nu. Sava vali le matautia o le atu. Ala tu tilo tangata makauria le ofilo aku ka kuma. Aya, e va to tumu mai tangata I o le pitola le o le vai tafele o le yoritana ala o tilo o isi tangata o tangata. Ha sa heti o sa ye puse sa kerise yo tangata wa ave tala e o le nu fa mai na matel sa mi ulo ke lo a o ina ye fa man yanga le tu I lo langa sa vali so le na ki nga esele fa man via la le la tu me ayer fa fi au la le la tu hallelujah va tu ile Tale la tu vatu le matanga fulu e ave ayo ai lole karo kama fale ko unga ye ke lo kai ai vai mai sole ua ese alo langa lale wa savali atu ate lo o nganga le so ese tala le vasu tasi salamo masani e pala lasini mano io ta fataf ke bele algo sol e tu mama mai tangata ile la talata mai taimina o elia ma elsayo wa ame elia le langi Elisea le usavali male ofula atale vai ai fa mai le tala la tu spa wa mata mai ma va ai mai ia le o tu spa ia o le me mali o le o tu spa ia le mata mai ele le tua o le mata mai le o tu spa ia le savali tu te bara fa pena ele la talata mai aisha e kaia la to le malosio le mana lai ia ke oi
Ya, ele o yate o ile sele mane ele o yate o ile taimi male taimi ele. Praise God au in tato. Hallelujah tato fa wo I male nganga pa ia male loto. Loto e tupu le matau male hava male minga oka. Ele. La le o orta maloa ile si tu tu le usava vali atu fo male muli le o le matau peto. Ona faitaulanga o na aveale atola au le whengainga ale atua na tūtū mau ila ato ili vai mato tu to tonu o yoritana na ui atu waile Israelu ile liti vai mato tu se ia ona sopo ia atu o yoritana elenu lale tutu le o ngatono le vai. Ya tu le pito na mahamo le atolau. Ai makele vai ala sava vali le nu. Wa ke o aksa kumu mai kanga ka ape. Wa ka ape. Lala wingo le me watupu. Tangata ia na mai mata wo male tala I tupu kanana sa amuri sa yepuse sa hivi sa kerise sa kanana sa yepuse o lato bo lato tasoli. Ai mai se lale no ulele tu mai ile o Jericho. O ka wala talata mai Jericho o la ko ki ko umanga mai maka po na skaili la ki sao mai. Ai mai. Wa matala la vai. Wa matala la vai. Le vai le tafi. Ya lo le vai ya. Ai vai mai. Po pe tu se si mas toto. Ai mai sole. O la sa vali mai tanga tamna pese oki, me pese oki la au mai. Ai o le atola au le atua. O le atua, o le mamalu o le atua. Ai lunga o le au feita o sava vali ai vai atua. Wa ma ka ese pa o le mea wa ma to la ko ka fa pe vai o le vai ka nga wa mi milo fa pe nei ele mana o le sili ese wa ha va ya tu haluanga ilunga haluanga pe o le mo le o au tafo le vai ma ai atu le no oka le me o le ula fiki sola e ula a okunga yo e mo ola le jo ingai a fa pese se sele mo ngako oka o le lapa po e fiki mai wa le se vai sa olai aya usava vali le no ile matautia fa pena pe o mai fa mo yanga le atu ya te o e male patato ya me te sa vali ai e ele manuia o le atua ele pa ia le atua iai le oa male ma fa manuyanga ele matala talaina mai le lang le atali male afine o le atua e fa longo hallelujah abele no una le fa longo wa mata na o le fa longo le no sava vale no bole to tau muy no aisha wa umatu le taimi o le tino Mosen tai mel tu la fono le tino. E va vai mai me fa mergula ai belea. Saba vali ile fa atonunga le nganga pa ia la tu ia Joshua. Just walk. No talk. Na le ha io se longa sa unioni para te bala mai Joshua. Bibi ia fai vinga. Se le mana i o le tato o vava i le atu fai matau po e wha wa uma ona sopo i atu o yoritana i le nu uma ona whetalai mai lea o le li i a Joshua le wo sopo le vai whapia mai ina whai mai ia ni o utou tangata e toa tino kwa folu ma le toa lua o i tu a inga ma le tasi e toa tasi i tu a inga ma le tangata e toa tasi ia outou fai atu fo ia te ilato ia whape atu ia outou a vae maas fulu malelua aile nei mea i tonu o yoritana ole mea satu tu ma wai vai o fai taulanga ma ia outou a vatu ai ma tu ai ile mea mo moe ai
Tau te momoe ai le pōna nei. Li ia le ali. O maalai to tono o le Ioritana. A leu whaton au mai ni tai to atasi mai le tu a inga sfurulua Ia o le whamanatunga lea mea a. Ia wa i whai a le teimi e te tu uai to tō ai le kalia lea. O le aso na a matai ngā luenga. To tō ai le ngatai. Ia o le la aue au ngā. Lona ai e solo atu ia manuia fo ia le palapala. Ia whamalua le palapala o whapea mea e whai a. O mea uma o le niu o le koko e iai o na winga e to tō e ta maa. Tō ilis ia ave tūmai o. Tūmai o ia whaasa o tu ala ingo. O tua oile o toso a o ka. Ai ale nuule a mai maa. Ave tu whaatasi. Ia maoe momoe ai. Maoe tā oto ai nā ioi. No winga e tā oto isi waile a tosto fia tā oto i maas furulua aia. Ta oto mai lesi le vai o lesi o la ua flow waku le manuia o le atua ma mea uma e taun fai. E lei le atua. Hallelujah, moe e ilu. Ona mala au atua i leo Yosua i tangata to asfuru male to lua. Ua to fia e ia ai le whanaunga Israel ta itasi le itu a inga male tangata i to atasi. Ua whai atu fo Yosua i ate ilatou ia outou i atu i luma o le atola au le li lo outou atua i to tonu o le Ioritana. Hallelujah, o Ioritana ma ia outou ta itasi. Masi ia ese maa ilona ua. E tusa male whaitau o itu a ingo le whanaunga Israelu. Ina ia whaia foi le nei mea ma whailonga ia te outou pe a whesili mai ia outou whanau i se aso e whapea mai. Pe se ale winga o nā maa ia te outou. Hallelujah. Le lei ale whesili mai o lo watari. A Filipine o le tuaoi. A leva ele pine. Yo mai teimi nei o manuia la to wa onga na ole fai ele pa yo o fele toa o ya ala le ko la o mai fo la ainga fai mai fo la to niu tu marta to niu ya la to e fa e kisi le piton na fa sanga le fanu le ainga le mai fo le ainga la fa sanga mai le la to pe na tu la no yo ne I fe sili mai o to fana ai ma la me wa pa ma ai mene ai le tali. Tali mea uma e tali whaelonga nei ua whai. Amene. Amene. Le maafo ina tango re tamaloa. Hallelujah. Hallelujah. Tamaloa o Jakopo. Fatu le maa. Ta oto ai. Mo uma aya. Abutu e maisi maa whai e le fata whai taulanga. Pa u i eilo na ulu ma moe ai. Le mea na whapene o le fale o le atua le mea nei. Amene, le vai penieli na tau pi ia Jakopo ia poka, au penieli le ingoa le mea. Tau pi ia. E o ma i ona pō nei e loa le lei taftafa o maanaima, a o ie tu, o maanaima o le a ai sa fele lei ei angelu. Na lainga ingoa le a ai o maanaima, e o ma i ona pō nei fa ingoa le mea o maanaima. Yo atu whanau lato I loa le mena. O ia tātou te o atu lofisiri. Si a venga ata I tele me sa tu wale suka molo. E te alu sao ha. E whasino sao ha. Lai whai o whailonga umana o mal te mini olo I tono le aipa ia. Whea le mea na koko e le mo ale. E te ale mpu e mai ata. E te wa ai atu ale mo ala le tu ilungo le la au o I tu ilungo le paipa. La lewa uman tusi mai le ata, ia ma le whatangata o stama atangi lotu o peteru, la eno fono foi lalo. Amene. O mata anga ese I totonu, le mea na ta oto ai la salo, le mea na fufulu ai mata, o le tangata sa palapala o se loa, le mea na ta ele ai, hallelujah, tangata ma lo, a la eno fono fala utama lea, hallelujah, matausi lana sapati. Hello? Teo itina e te loa sole makaukia le o pe atato vava atu lea mea ma lea mei tono le aipa ia. O mea le mea sa tu o il sa tau ro Yesu oka.
ole a aina o moria ole mena sa o si apero amo le taulanga ole mena na sau I a tāwita ma le ulu koriata sunu I ai a maile sa tauro Iesu tu ai lunga o le ato le soli vai o Iesu o le ulu o le ti apolo. Fata unu le afionga pa ia le atua na whaia ia eva o lau whanau malana whanau e tui o momo le ulu a le watu o sa tauro le ulu a o lana whanau hallelujah e tui muli vai. Hallelujah ni ia le li lau matuatu tui aia ngā le paulo le mea ngā o ngā mule ai sea o ngā ni ia le ali le ho mai fai ma fai longa I tupula le vai kasi le fai longa ai fialo no pa ia na le fisili po fele le kilikala po fele meta o kilikala le fai tau watu saulo le fai upule fitu ona auto talia to ona auto talia to ai le ya te la tona vai na le vai o yori tana I lungo le atola au le fia ngai ngā lea li na hui atu wai I yori tana ona wawai na I lea ele vai o le vai o yori tana e fai fo ina maa ma whaamana tunga I le whanaunga Israelu e whaavavau e o maine I o I le whaavavau o lo tu maua ia mea amini le ale whailonga I loa Israelu tono ai kupito piramita e o mai le afiafi na tu piramita. Hallelujah le malolosi. E tau tutu o piramita ma tau sanga na whawai piramita o vatu ma le toru afe wha afe e tau sanga ioe. Ma o vatu ma le toru afe mo na tupu tau sanga na whawai piramita ia. E a whaima whailonga. Whaima whailonga. Whapena fo I maaya na tu I kilikala. Hallelujah fa upo e valu o fapea ona faia fanaunga Israel e pei ona faia tua Joshua wala to va e ma as fulu malelua I tonu o yorita e pei ona fetalai mai le ya Joshua e tu samale faitau o itu ai ngole fanaunga Israel malato avatu ai le mea na momoe ai matu wai I le mea avatu le mesa momoe ai opo ale ma artangata la to wia mata ulias fulu ma o I tangata na mawala avanoa ele maa o isi ta oto mai vai o isi ta oto la wof. La e tafe le wha manu yanga o ia maa. Tu ainga es fun malelua o Israel. Ale o mai. Io au apostolo o en wha awa ua ngā ruenga le tuat. Po fea se mea tel vai ngalo ya es whailonga o se mea. O se wa ngalo ya te ua ngā ao o ina wha manatu ele nganga pa ia te o. Amene. Se toi ina ngale lei se tina ngale leivi ia le atua. Praise God. E te manatua a saunia fo ia le atua melele. Praise God. E te fai taulanga ai. Hallelujah ina I tina matangata matutua. Via lele. Iva. Ua. Fatu ina fo e Joshua o maa e se fulu. Malelu e tono le oritana ile mea tutu wai vai o faitaulanga o ena avele atola au le whengainga ya I loa ngā rue ngā lea la towi a le awas taulanga o le avele atola au le atua Hallelujah ta tutu wai vai o faitaulanga le avele atola au le atua via le li o mai nei vai ta o le tato wa ile na ni faitaulanga ave se atola o le tato o lai ile atola au le atua no futu maule atua I tonu ya te tato o e tapua ile atua tapua ile nganga ile na ni faifia a fiela el o ai o e foi o le tangata fatu atua ile atua o le tangata o le malu o le atua la e te tau wa veina le fata faitaulanga o le atua I tonu ya te oi Amene o lo loto matala lo loto matala lo mafu fau matala me uma e te ilo le sisi ese o le ato e te ilo la unga rue ngai fai au mai lo wainga ia au mai utangata te mai se wo fa amanuia le vai mai ia te oe I ngā ruenga uma e vi ia il suafa o lo tato utapa au oile langi o tutu I tono I oritana le faitaulanga. Ma tau leo I oritana o le vailea e.
o yoritana ia le tato lo le yoritana. Hallelujah. Vai le e tauna ta o le vai o le baptiso o le vai e tauna ua o le nganga pa ia. O le fatusa o le nganga pa iso tangata ta ele yoritana ta ele ola e a ia sto ino na man. Fatu ale ta ele e malto ina e oso mai vai sata ele ia na le la fa le mena mawai na le pela ki le pela ia. La fa pe yo la mama ya wa vero na ele o male mimita. O ele o male mimita ele umal fa mawalunga la ka ele fa mawalunga le vai ya yo ale vai fa mawalunga ele stangata. Eu ale vai le tau ia isi ai ngora vai ma ko ai nga. Ia la vai ma ko. Ia wa ka sa ngiu leo. Yo ya vai. Allo? Ko mawala yo. Mana ya lo ta ele oritana ilo le o le nganga pa ia. E te ta ele ai te mi umolo sui fua mo wola ta te ta ele mangalo ai. Lua vai e mi mita ai ha ma ai na manu a o vai nga ale la fa ai. Nga ole akiri so solo le pela a le vai le pala. Hallelujah. O le vai le pala ela ngole vai na kolosi ai le no. O le acta o le baptisonga fa alua o le tangata. O le acta o le baptisonga le nganga pa ia. Na papatiso mua le no o ya mose. Ile o mai fea yorita ai sami ula. Mua ko lito mta opes fulu fai mua o fulu tase fai ta isel manai. Ti falong fo mai na papatiso ina le no ya mose le sami ula e vai le ka o mai sa ya. La o le taimi o le nganga pa ia tatala ai me ina ia mana ia le me le focus ia ila o ai ina ia loa ma mai tau ia understand ia malama a faila o mai le yoritana o le o le tupulanga lona lua le me o fa au le no o le fa wina o le fa o tanga le tato o le fa wina ma le wina atu o Yesu il fa o ile e a matala na tala inga. That is the way, that is how Joshua's fight the battle. O le atana na taua ye Joshua le taua. O le taua na taua i nganga leanga o nganga leanga ia na tauma ma Joshua. Ma le nu le na amata atu Jericho. O le atana o leanga ngwa i nganga leanga na nga i meita ngata a savali lo tato wali i ma lo tato mesia ila na misiona Yesu Keriso. O te manu malo, ona o e Yesu. Ke le manu malo i se masoro kama. Te le manu malo, hallelujah, oni ni meal to wainga. E te manu malo ona o Yesu. Let us sing together, o te manu malo. He o te manu malo. O te manu malo, ona o e Yesu. He o te manu malo, ona o e Yesu. Wa e whao matia, leo ti male tu unga mau. Lesa olo tonga. Woo! Ua oma. O te manu malo. Ona o oe. He o te pese. Hallelujah. Ia oe, o te pese, hallelujah, ia oe. Mana yo le manu malo na o Yesua, elo se manu malo sta ma po se ainga po se kales ia po vai no. Because of the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Ieleli.
Le ele manu malo le le vati la tama le e alwe e oso le vai tafe. Ai fa mai ai. Le ngi vai kafe pala ia e fa taia ia wa meana yana au ona ma meana. Le yoritana le ta mai. Wa tutui totono yoritana fai taulanga o ena avele atola au. Se ia uma ona fai o mea uma na feta lai mai ele ia Yosua. E fai atu ile no e pei o mea uma na poloa i mai ai Mose ia Yosua. Ona fatalisi ai leo le no uma lato sopo i atu ai. Wa uma ona sopo i atu. Ele no uma. Ona ui atu ai leo le atola awale li ma fai taulanga i luma le no. Na sopo i atu whanaunga Reupena, ma le whanaunga kato, ma le tasi vaenga o itu ainga Manase, o Sauni le taua, i luma o le whanaunga Israel e pei ona whaimai ai, o Mose ia te ilato, pe fa se lau afe, o ilato o Sauni le taua. Na ui atu ai luma o le i, e taua i le taua i le ele lau matasio Jericho. Matauliele i alu savalinga le olai ola Mose ele iotis le awauna le atua. Mo fatonu e Mose. Wai o tia Mose na tui i le melele a mataina amo le atola au. O ina lele la watasi le fai le fono. A le maunga le fatu mai pe le maunga vaya. O ina na alu Mose o tia i Mose matilo tilo ai Mose. Tilo ai Mose le tu sifo. Oh, what a land, what a promised land. Ngan tilo ai. Aele io o ai. Wa umana tau e Mose le ia tau le umana tofi e Mose le to tolu o itu ainga. Le la no nofo i to aiva le la fa le. Fo mai lo le o Mose vai o to Reupena kato Manase. Tu uma o tu whanau i nei lei tu mai lei sa e o le yoritana. Tu uaia tau lafumanu, tu uaia o tau whanau, uai tangata e lea o ngai le taua, ai o uma o tau o manolosi le taua. E tau le taua le nuu lei tu la se i maua whanua, e no nofo ai o tau uso e se le maanga ia. Se le maanga ia o laso, whaakuro le whako ngunga po le ale, le fia moe o kangaka ila ngā vāma le vāku ila ngā whanga. Wale whamili atu au se whaasili la nā vā. Whaasili lo nā tali. Whaasili lo nā whine. Whaasili lo nā whanua. Lai titi a tau lea ngā. Mai oi. O mai tātou. O mai oi. Oil nat fasilia. Oil nat fasilia. Tele me wangasu ilo ma fau. Aisia. Ele ta walwa ma abel na tolu. Aisia le o mala malama ol tolu le o mala malama le tolu e. Au. Ola stofi mai. Ia la mela ka ko fole mo waka ko fongo. Vai. Ya tato te mine ya. Hallelujah. Hallelujah. Stangata maua lo tolu te fueto e au tilo wala se me. Le stangata sau le lotu. Na maua tene au fa ili ta tu o ese atu. Maua tama ile team me ia. Te aku ngale aklo ai se salapa. Hallelujah ma oti atu ai ale olanga. Le to e fo. Ese le me walo. Ta ala o le pua a fa mai tala peteru. Lua al petero mtau pue lua al fai mulimulia. Fa pena umale ata o le tangata ua alu. O le pua. Ua toe fo ilo na lo pala. Male maile le uli ua toe fo ilo na pua inga. E teti. Io e weba e teti lunga o le atua le tua inga ola. Amene. Ia le ali. Ma na ia le ua fatonu o tue le tu. Praise God. Ta pena sa vari o to taule tau yo va enga le nofo le ai ma seisi na nofo okale au le lei i fa ma na yo la to lo macho ko ia ka le ngi ka o mangi ngai fi macha ile maso macha le power mai le tu ia sa va
Fato fatu ina yo lato wainga se I uma na tau le tau wa 5 tau sanga na tau el tau ai o. Lea 5 tau sanga. Fase fuluaso na moli mawai ia kalepo. No usau nei yasi le mea nei fase fulu au tau sanga. Ma tau lia lai fase fulu tau sanga ai toi fo I maile nu. Leo toi fo I wa valu se fulu ai tau nu umailo I. Ai fa mai kalepo. O le nei wa valu se fulu ma le 5 au tau sanga tu mai a tau le maungana Yosua. Ma tau pe sul fafa pe sul lua na tu se yo. Tu mai a tau le maungana na. Wa valu se fulu 5 au tau sanga. Hallelujah tau o le tu a faina usau nei o le tu ana o mai au. O tu e fai o le tu ana ave se tu au. Fa pe nalo o watu ma foi mai. Tau le tau o le tu. Malu e 5 tau sanga. Le ana fa ma vai a inga ia mo la tu tai. E fe o lolo a wa nga ia kau apu kai fiku masinga kai 5 masina tu mai nei ta malo fe lo ai mana I fine e fa ina o mista malo o tu e sui o la tu tai to lua. Hallelujah ele o sui atu sa mone atu mai o ia o tele le o la mimita a. Ia tu inga o langa nai fe se tai. Le mala malamba. Alu e su el manuia. Aya ai la tu e su e male mele ta la fe mai. Ia le ali. Praise God. O le aso le ana whaatupu ina ai ile mamalu o Yosua I luma o Israel uma. Na lato mata tau ya te ia e pei o na lato mata tau ya Mose. I aso uma o lona ola. Aso uma o le ola o Yosua. O se tangata na matu a whaalo alongia. O se tangata na mata tau so sana upu e tautalai. Wow, whaalongo le nu. Whaalongo le nu. Whaalongo le nu. Whaalongo tangata o Israel. O fetalai mai fo ile ali ia Yosua o whapia mai ia e whaiatu I whaitaulanga o e amele autola awole tu la fono ia lato o a e yoritana. O na whaiatu ai leo Yosua I whaitaulanga o whapia atu o a e ia outou yoritana. O na wa e ai leo whaitaulanga o e na amele atola awole whianga inga. Aleli ina I totonu o le yoritana. Ma ua tutu wa e alofi vai. Tu. Ua tutu wa e alofi vai o whaitaulanga. Ile lau ele matutu ona toe tafe. Mai lea o le vai o yoritana ilona ala vai. Ua lo fia foi. Iona au vai uma lava e pei o ana mua. O leu toe tau vai toe whaatafe le vai. Olila, on sai mai. Fatu atu ilunga pero atu mata utangata uma. Fa longo yes pe atangata la kolengi le amia. Pe atangata le military. Yes taso. Yes. Umai tangata a. Tau le o tau na o le whaitaulanga ia na mai lau to lau tutui o le vai. Na tutu au to ina. Toi mane e ma le vai toi a mata o pa o mai wom. Wa tafe tai. Wa toi tafe le vai. Ke I kan ka fa pela ko wele ko ka fe le vai. I ale ali. Mata uti ale atu. Praise God. O fai tu leo Yosua I whaitaulanga. Hallelujah. Ona wa e leo whaitaulanga. Tu ola to lo fi vai le vai o Yortana I le ala. O lo fia ia lea o to e tafe le vai. Surma le iwa. Na wa ele nu una Yortana. I le aso e se fulu male. I le aso e se fulu o le masina whafonga mai. Na wa ele nu una Yortana I le aso e se fulu o le masina mua. Malato tola wapi kilikala. Malato tola wapi kilikala. Ile tua oisa e o Jericho. To taufi maya fa on mole. To taufi maya. Nawa e
le nuu na yoritana ile aso se fulu o le masina mua. Hallelujah. O le aso se fulu masina mua ile tusia e soto. Hallelujah. Na tau nuu ile nuu mafaile. O le masina lea na taua, o le masina mua, o le masina o apipa, o le masina o nisani. Hallelujah. Ile aso mua na amata itali suanga, ma le whaamna tuina. Hallelujah. O le mamoe fasia le atua. Praise God. Fai ai tau saminga o le paseka. Leo wawa e ai fo ile nu. Praise God. Malato tola wapi kilikala. Ile tua oi isasae o Jericho. Le pito isasae o Jericho. La ia ile nu o kilikala. La watu ile nu e ta o kilikala. Fato a maua kilikala la ile mata upe lima anu fa upe iwa. Ua ave eselo o toluma. Maya ai kopito. Wana manatu ai kopito e koukele mafaya se mea koukele o le mea nga koukele. A lea o le ata o le Pentecosto. Hallelujah. Se fulu waso le watau no i. Hallelujah. E fape na le fio ke riso ile langi. Watau no i kilikala o le amatanga fou. Wa ave ese lo lato luma wa ola i se o langa fou. Wa lato faita usanga fou. Ile nu e tafe ai le sua susu malemeli ole ele fou. Wa lato maua mai le atua. Wa lato wa ainga mata ngo fie. Mai le langi wa sa ai tono le ailea. Hallelujah. Walato leto e oi se mea pe vava ai atu ini taua leo wana no fole lei e moyo lo fotua i ma Jericho a ua seto le lei le ta oto le tangata ia male moe taimi uma safe meme ai shala o mai le la leo wata unu le a ayo le folo flanga e moni la sa uni ma Jericho ile taua. Hallelujah. A wa uma na ta umai ia te ila to wele fafine. Hallelujah. Na o ia ispai e tolua. Fai mai tala alfine. Wa fa vai tangata. Na le loa e la to. Na tangata oti ala no fo mai Jericho. Na tutu mai matao a wale se ola wale mfainga lele kao. Wa fiwe tau velo tau wa mau. Fiwe tau fana le au wale mafai. Wale alu sao e fanga aku lele lunga. Hello. O le pelu la tau ia se imaya o martanga tatala ngutu ala ka use ia le pelu. Ai sea fa mai wa fa vai ia le nunei. Wa liu sua mai o mato loto. Wa mato lo o loto wa tua. O le atua ia o le langi ma le lolo langi. Na le momo le ia le. Le ai bangisi o e va ai sea. Peu kai oso mai se si peu kai sau se kiri la ko peu mai wale wala talata aya matuale i loa Jericho ale tala la utuspa ia i luma le mata o peono ua puia Jericho ele fanaunga Israelu le ai se alu le ai se fo i mai te sau i toton ua fefe aregu te loa o ea o ina tuu ele atua le mata ui tangata na o masau le tolu afe. No e sua tabita e totasi. Ai vai le momoe tangata e tia i sauloa. Sa wata vita se sele atu le pito le ofu. To e sau tabita i le saunga o tabita vatu le tao ma le fangu vai. O ka feo ia itong. Kua o mai le moe ngase mai le atua. Amene. Fita na olato leo ina peteru. Mtau pesuma lua tu siangaluenga. Tua le iloa e tangata e pena whawhena alu ese peteru. A o fita. O isi fita sano noa iai. Hallelujah. Sa selele ua mea le fili le lima o peteru. No noa i lima o fita la. Whapena bai e tu is fita bai. Ayo o le taimi o atayao. Wana o lato lima lai ma wai fili.
wale ise Peteru aisia o e ta tonu ilo watua fa mai lo watua ya apero amo o au o lo talita o lo tawie matua tele lava wa o e tau falo ngoi le atua le atate awa ngai le atatou te awa o lo tawi e matua tele lava pi ia leli. Wow, praise God. Ia le atua o le acta o le Pentecosto se fulu aso to fa fonga o le aso le na fa tupuina ai hallelujah le mamalu o Yosua I lumo le uma na lato mata tau ya te e pe ona mata tau Mose yaso uma o na ola. Praise God, hallelujah, hallelujah. Ua fetala yatu o le lo isu maleiva. Na wa ele nu na yoritana ile aso se yoritana ile aso e se fulu malel I se fulu o le masina tala noa ile aso se fulu e tala noa I aso na fio a Yesu ile langi. Aili lingi mai le whamanu yanga o le Pentecosto le awa tau nu umanuia. O le aso wa tau nu e fōlinga o le aso o le Pentecosto o whamanu yanga. Malato tola wapi kilikala ile tua o isa e mai Yeriko. Ona fatu wina le Yosua I kilikala o na maa se fulu malelua na lato wa maa yoritana. Wa fayatu foi ile whanaunga Israel wa whapeatu a fesili mai se asoa o tau whanau I o la tautama. E whapea mai pe se ala winga o na maa. Ona o tau whailoa atu ai lea ia o tau whanau. Ia whape atu na sopo ia mai e yoritana, na sopo ia mai le yoritana nei e Israelu I le iliti vai matutu. Hallelujah. A fesili mai au tau whanau. Le mea le tatou te o I ta whaonga I Israelu I le nupa. Ia le foi fatal talista ngata o Israelu I le nupa. Ia mana ia le alu ma eva ai se fe au taua. Le la e alu e te fesili ho le winga o le mea. Na le mea tonu ana fa wale na o le yoritana la. A le wa e fesili o fea le mea na te wa Yesu. O fea le tunga mau o Yesu. Hallelujah. O fea le faito toa I sa ele fa mai ele itata la na mapunia na mapuni le faito toa le o toi matala e o mai le taimine. Ile faito toa I sa. Na le la tato o le whanau. O tato o tanga fesili mai au to tato na whanau mai a Israel. Wa isea wa etalia ke riso e fai mali I mafaola. Hallelujah. O fea le mea whamai na ta ofia I ele atua le la I lunga o kipeona. A o fea la le vanu ai lona whamai na tu wai male masina. Fesili, o lau fesili, no ai la to le moli mau mai na o Israel, na. Wala na e moli mau na wai alu e fesili, I o tatou tangata o lono nofo mai ai, aisia, nei fesili ane a o tau whana, wele ngata I na fesili, ile yoritana, wa fesili ile sami mate, ua fesili I kailaya, o le mea na tutai le vaa o Peteru. Hallelujah. Malemea na fafiti ai Peteru ya Yesu. Hallelujah. Malemea na tofi ai Simona. Hallelujah. Malemea na tofi ai Levi po mata yo. E fai maola fonga. Ao fele I tu. Hallelujah. Na tu waile fale o saka. Yo mana mea uma. Fesili ai. E fai na e vea matu. Alelata. O elela ta pena te alu I lea ta faonga lefa pepo Novemba. Ia mava ai fale. O le akta na. Fesilia e a auto whanau ia auto. Aya, la iei le pine. La iei le whaailonga. La iei le maa wha manatu. O I na liu tu pua ai lota. Al to lua lota. Ale kukuma ia. O la watu e tangata e to tonu o fale mata anga te tele. O fea mea na yele tu nga mau o la salo I Betania. E ave sa o a oe. Langa lewa e fesili langa oe o le whanau.
o le whanau a le atua. O e le atali I ma le afine aona e fiasili. Ia e fōi mai. Ola le tino, ola le mafau. Wha manu le anganga I le atua. Se whalonga le pese lea. Wha manu I le alii. O tō o ana au auna. Leo le po. I maota o le ali. Sisi ia e o lima. Ia fio anga pa ia. Fa manu I le ali. Fa manu I le ali. Glory. Oh, come bless the Lord. All ye servants of the Lord, who stand by night in the house of the Lord. Lift up your hands in the holy place. Come bless the Lord. Come bless the Lord. Come bless the Lord. All ye servants of the Lord. Whamanui le ali. O au na le atu. Mi ia le ali. Fesilia e a outou whanau. E sea o whamanua. E sea. Oh, pe a mawhau. Ile amatanga o le savalia le atu. E monia. E monia le tala le tuspaya. Pamai leo Peteru, ele o semea na tusi le poto pe tusi le ilo aia. O ilatou na o Sofia ele nganga pa ia o le atua. Wa mafuai ona tusi. Praise God. Ia le ali. Hallelujah. Ia le atua pe loas fun malelua. Ona outou whaelo atua I lea ia outou whanau. Ia lela whaelo mai kako na sopo ia mai ia ngā loa sutolu. A wana whaamateina e lea li le atua lo outou atua le vai o yoritana yo outou luma. Ina se ia sopo ia atu e pei ona whaia e lea li lo outou atua I le sami ula. Na ia whaamateina yo tātou luma. Ina se ia tātou sopo ia atu. Mo mia yo tātou sopo ia atu. We need to come across. Look at the miracles done by our Heavenly Father. Vi ia leli. Tato sopo I atu. Tato iai whaingata. Tato iai tino. Le atau se tima o le atau tino. Le lai tua le yoritana. I tui sae. Hallelujah sa o maielenu. La iei se tima o le atau tino. Sa ola fal tino nu. Sa mui nu. Sa sona whailo langayang. Wa tatou sopo I atu. Whamanu yanga ale atu. Wa tatou sopo I atu. Le manuia e whaavavau. Wa tatou sopo I atu le oa. Ma le whaau unga palasi mai o lo tatou tapa au e lang. E oli ai o tatou loto. O mai lor fai moni le alo sumole fa. Ina ia I loa. E nu uma o le lalolangi. E malosi le a o le ali. Ina ia utou matatau I le li ilo utou batua. Ia so umalaba. Ina ia iloa I tātou ma iloa I le lalolangi uma. E manu malo ma malosi le atua ia matatau I le atua o ia na whaia mea umalaba.
Hallelujah. Hallelujah. Ma venga o le atua fasanga mai Rico le watato sopo ia watato ia le baptisonga le nganga pa ia yala. Ino sopo ia ele no le yoritara the grass. Jordan, that is a symbolic, hallelujah, of the baptism of Holy Spirit in your life and my life. O tangata manu malo le sau suel pese. Te manu malo. Saula ia e fa manu ile sa to e pese atua. Sau e fa manu au na le atua. Right, come and bless the Lord. All who stand by night, praise thy name of Almighty God. What a miraculous thing he had done for us. Va venga mema tau tia wa ia fai ilo soi fua mala wola. A vatu ia te ia le viinga. Famunuia le atua ia te oilo ainga le nei afiafi. Taulaga Afiafi. Fai me fiafia ilo loto o mea wa ia ta iai. A fesilia e atou whana. Wala fesilia se o tatou utau ia fia vai. Oh, so many people, multitude around the world, they want to see, hallelujah, the promised land. They want to see Israel. Hallelujah, the Holy Land. Hallelujah. Ale mana yolo wal. Ole mana yolo entsainga. Ma e fo I mai male matau. Ma e fo I mai tala male tala le fa lau teleina. Ia e tele fo I mai fa yeni au tala noanga fa pe o sa vai lenga maku waku oka sole nga le fa longo ia ka nga ia. Ale mastanga tai ola inga le ke fa kala fo iai. E te saulo e la unga mai ai lunga le vale. Ia le ali. Anga le atua fa mnu ia tu le atua. Mo le whana o le tole nganga pa ia tai ia te oe tai ia te au fo ilvi inga ia tamatama whamunu ia lo ainga nei afiafi ona o Yesu le li ima le whaola. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manu ia whamanu ia whai mana malolonga o le nei afiafi la auto o ona tautua ina oi le nganga wha maulalo. Ona o Yesu. Amen.